Herkese merhaba, Nefis Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde tereyağı yapımını anlatacağım. Ve tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız, like atarsanız, yorum yapıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ve tereyağımızın yapımına geçebiliriz. Şöyle yoğurdumun üstteki kaymağını saklama kabına alıyorum. Yoğurdum 3 kiloluk bir yoğurt. Böyle 4-5 tane yoğurdun üstüne alıp tereyağı yapıyorum arkadaşlar. Yoğurdumuzun kaymağını bir saklama kabına alarak işleme başlıyoruz. Güzelce topladım. Şöyle bu saklama kabımı doldurana kadar ya da şöyle 4-5 tane yoğurt üstü toplanana kadar bu işleme devam ediyorum. Daha sonrasında da tereyağımın yapımına geçiyorum. 4 tane yoğurt üstü biriktirdim. Şimdi 5.'yi alıyorum. Artık son. Daha sonrasında tereyağımızın yapımına geçeceğiz. Şöyle buzluğa atıyorum. Yoğurt üzerine alıp yapacağım zaman çıkarıyorum. Şimdi 5.'yi de alalım. Şöyle üstüne alalım. Tekrar kapatalım. Şimdi bunun çözülmesi lazım. Şöyle çözülmesini bekleyeceğim. Çözüldükten sonra tartıp tereyağı yapımına geçeceğim. Tereyağı yapımında ikinci aşama olarak topladığımız yoğurt kaymaklarımızı bir kaba koyup suyla karıştırıp çalkalayacağız. 5 tane yoğurt kaymağı toparladım. Kilogram olarak 1 kilo 300 gram kadar yoğurt kaymağım var. Bu yoğurt kaymaklarımı şöyle bir kaba koyacağım. Turşu kabı gibi bir kap bu. Şöyle kapaklı. Bu kaba koyup çalkalayacağım. Biraz da su koyup hemen koyalım. Yoğurt kaymaklarıma biraz da su ekliyorum. Şöyle göz kararınca ekleyin. Şu miktar bu miktar demiyorum. Bir miktar da su ekledikten sonra ağzını sıkıca kapatacağım. İyice kapandığından emin olun. Şu şekilde sulu bir kıvamda ürünü ve bu ürünü şu şekilde bir dakika boyunca çalkalayacağım. 1 dakika boyunca çalkaladım. Bunu bu şekilde sabah yapıyorsam akşama kadar, akşam yapıyorsam sabaha kadar bekletiyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Sadece çalkalayıp bırakıyorum. Yağı ve suyu birbirinden birazcık ayrışıyor. Daha sonraki işlemler için tekrardan görüşelim. Akşam 1 dakika kadar çalkalayıp bırakmıştım. Sabah oldu. Sabah da bunu yine şu şekilde 10 dakika kadar çalkalayalım. Tereyağının da zaten parçalarını içerisinde görmeye başlayacaksınız. Bir 10 dakika çalkalayalım gelelim. 10 dakika kadar şu şekilde çalkaladım ve şurada tereyağların yapıştığını görebilirsiniz. Parçalarını görebiliyoruz artık. İçerisini de açayım hemen bakalım. Bakın. Tereyağımız hazır. Ama bunu şimdi ben 1 saat kadar dolapta bekleteceğim daha rahat alabilmek için. Tereyağımı daha rahat alabilmek için biraz buzdolabında beklettim. Şimdi şöyle azıcık bir soğuk su var. Bunun içerisine tereyağımı bir kaşık yardımıyla ya da kepçe yardımıyla alalım. Şöyle içerisindeki suyu bir tencereye alacağım. Bunu da tabii ki ziyan etmeyeceğim. Kestirip çökelek yapacağım. Şu kenarda kalanları toplayayım arkadaşlar. İçinde kalanları toplayayım şöyle. Daha sonrasında tereyağımızı yıkama işlemine geçeceğiz. Suyumun içerisine aldığım tereyağımı şöyle beyaz suyu olana kadar birkaç kez yıkadım. Suyunu döktüm. Daha sonra da içerisine birkaç tane buz attım ki daha rahat toparlayabileyim diye. Şimdi bunu güzelce toparlayacağım ve ne kadar çıkmış gramaj olarak onları size göstereceğim. Ve tereyağımız hazır. Şimdi hemen bakalım ne kadarmış gramaj olarak. 293 gram tereyağımız oldu. Neredeyse 300 grama yakın bir tereyağı elde ettik. 1 kilo 300 gramlık bir yoğurt üstü almıştık. 300 gram kadarını tereyağı olarak geri dönüştürdük. Geri kalanını da zaten çökelek yapacağım. Yani hiçbir şekilde zarar etmemiş olacağız. Ziyan etmemiş olacağız. Ben özellikle bu çalkalama yöntemini seçtim ki arkadaşlar herkes yapabilsin diye, elimizde de kısa sürede tereyağı elde edilebildiğini gösterebilmek için bu yöntemi kullandım.
Tabii ki bekletmeden de yapabilirsiniz. Hani sabah akşam yaptık, sabaha kadar beklettik. Bekletmeden de yapabilirsiniz. Biraz uzun sürer. Yarım saat 45 dakika kadar çalkalamanız gerekir. Sabahtan akşama kadar beklettiğimde sadece 10 dakika çalkalamam yeterli oldu tereyağımın çıkması için. Yani özetle bu yöntemi özellikle seçtim. Eğer sizler de beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.